Felly, da ni yng Nghymru wastad eisiau band newydd. We're here in Wales, definitely in the Welsh language, we're always after new bands. Dros y blynyddoedd dwytha, dwi wedi cael y cyfle i fynd i fewn i ysgolion o amgylch rhwngla Cynon Taf i greu cerddoriaeth newydd efo'r disgyblion. And this the idea of this project really is getting the young blood through. Felly beth ni'n neud, o'n mynd i'r ysgolion, jyst cael cerddorion efo'i gilydd a cael rhywun gyfansoddi can mewn diwrnod. Mae yna gymaint o gynigion yna, unwaith da chi'n cael band bach at ei gilydd, mae yna gymaint o beth allan yna, da chi'n gallu cymryd rhan yn efo yn canu Gymraeg. If someone could play a bit of drums, we just pick them and then work with them for the day and get them to compose a song in a day. Os oedd mi Gwynedd ddim yn dod mewn i'r ysgol, byddwn ni ddim wedi ffurfio curiad. Byddwn ni'n leico mwy o cyfleoedd fel rock bands o pethau mewn Cymraeg, oherwydd fi mewn i pethau fel yna. Felly mae dod yn fraint i fi weithio efo am y bedweddydd blwyddyn. A beth sydd wedi bod yn wych hefyd dros yr 4-5 mlynedd dwytha yma ydy fod y bandiau wedyn wedi gallu mynd i Parti Ponti, neu Clwb y Bont, a perfformio y caneuon o flaen cynulleidfa fyw. Un enghraifft da sy'n dod i'r cof ydy neud gweithdai hefo 2 aelod o'r dail. Oedd dim band o'r enw'r dail, so o'n i'n meddwl, well, pam lai, just mynd amdano fe. Cofio neud cwpl o weithdai efo nhw, oedden nhw'n dalentog iawn. A ar ôl hynna, dwi'n meddwl oedd nhw ffendio 2 aelod arall a creu y dail. Ie, oedd yn gyfle ffantastig i perfformio. Ie, oedd e jyst yn fraint a nath ni fwynhau. Joy am mas draw. Ti'n bach o mistakes o'n... Ie, ond gig cynta, beth sydd angen yw mwy o gyfleoedd a mwy o gyllid i pethau fel hyn. Mae cyfleoedd fel Dydd Music Cymru hefyd yn wych i ni gallu dangos gweddill y byd be mae Cymru'n gallu wneud o ran cerddoriaeth.